Alai nungalau isi di huta itu harangan do tu huta barat asa dumonok nasida lau tu pohan. Molotung di hutum musui tusi tutu ma dang pola pigadan Roma bojoli tu huta barat. Dialo nasida do jolo bojoli masih bodilan sangobas. Alai dung lansian nasida mabugang. Torop do hotna mate mapogus manasida do sude do pak pohan. Jadi di hutu bojoli ma akan nama bogusi saat go di hite tano ima alana ubay masih torop sian nasida mate mau tu aek na boloni ay masih ojaran manasida lau taripag nian. Tung songoni bulung-bulung na magusto nasida tung songon bulung-bulung na magugusto nasida mabau sian hite tutoru jadi songon tunggar ma akabaki mabau tuturuan sian huta barat lau matu sipo holon.